del of wer ris fleach. Mei it mûske heech op 'e rêch. Wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Huning. Ta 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 tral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 a Sa, sa Janny. En hjoed sil ik ris dwaan wat bearen it leafste dogge. Ropt Bear Boeloe út, wylst er nei de keuken rint. No? Seit Janny. En wat sil dat dan wol net wêze? Miauw. It sil wol net wat aardichs wêze. Lykas in fûgel fange of in blikje fleis yn ien kear leech ite. Miauw. Laket Bear Boeloe. Do bist seker hjoed de leukste thús, hè Janny? Nee, nee Janny, hjoed sil ik in pot huning opite. Hielendal allinne. Miauw, no ik fal efteroer fan klearebarre fernuvering hear. Miauw, tsjonge jonge, in pot huning. Mar it kin Bear Boeloe neat skele. Hy sjout mei syn pot huning om as wie it in poppe en set him dêrnei op 'e tafel del. Sa, myn lekkere pot mei huning. Oh, no sille we ris wat belibje. Seit er by himsels, wylst er in priuwke nimt. Hearlik. Mm, hearlik. Mm. Oh, wat is soks hearlik. Mm. Oh, der is, der is neat dat sa lekker is oh, as, as huning. Oh. Miauw, no ik soe it oars wol witte hear. Miauw. Eamelt Janny. Miauw, bygelyks in kikkerbiltsje of in fijne dikke flinter. Miauw. Bear Boeloe heart har net, want hy hat syn holle yn 'e pot stutsen. Ik sit hjir mei dy holle, kom Janny, je kinne der net útkomme. Stammet er yn it glês. Miauw, ja, kinst wol fan alles fine, mar ik ferstean der neat fan. Kom dochs út dy lege pot. Mar dat is no krekt it punt. Bear Boeloe sit fêst. Help, ik sit fêst yn dy pot. Ik kin der net útkomme. Help, help my Janny. Ropt er út. Help, ik sit fêst yn dy pot. As de huning is yn de bear, wurket it ferstân ek net mear, seit it sprekwurd. Ja. Sa rint ek in bear wolris mei de kop tsjin 'e muorre. Sit Janny te wiis praten. Mei de kop tsjin 'e muorre. Krek, krek. Fynt Bear Boeloe en hy nimt in oanrin. Oh, oh, hè? No, no. Suchtet Bear Boeloe, wylst er eefkes letter op 'e grûn sit tusken it glês. Men moat der wat foar oer ha foar in lekkere pot huning. Hè? En foarearst lekker. Lekker sliepe.